Sering merasa batuk tak kunjung reda, tenggorokan gatal, atau napas terasa kurang lega? Banyak orang langsung mencari obat instan, padahal ada tanaman sederhana yang bisa membantu secara alami. Tanaman ini memiliki daun tebal, berbulu halus, dan aroma khas yang cukup kuat saat diremas. Daun jintan telah lama digunakan dalam pengobatan tradisional untuk membantu meredakan batuk, melegakan pernafasan, serta menjaga kesehatan tenggorokan. Kandungan alaminya juga dipercaya memiliki sifat antibakteri dan antiinflamasi. Selain itu, tanaman ini mudah tumbuh di pekarangan tanpa perawatan rumit. Apa yang sering kita cari jauh, bisa jadi sudah ada di sekitar kita. Mengenali tanaman bukan hanya soal tahu namanya, tapi memahami manfaatnya. Mulai sekarang, lebih peduli dengan tanaman di sekitarmu, agar kamu bisa menanam yang kamu tahu dan tahu apa yang kamu tanam.